Chinyakuria tari ng'a oyo otama oyo ota otasigeti egekoro kiaye nigo asirete Frida. Asirete Otama kegima. otainyore otasigeti omonwa oye Frida. Igo inche nkorora ng'a nebwenerete abanto twancherane na toitaberane egesaku giaito. Omanyete obogesaku mboro bore obuya na obogesaku mbore obobe. Tribalism gotwara ek e gotwara gose gotwara ase okorua. Na kogiancherana ng'a inche nomogusii, inche nomoikoyo, mbori bobe, gokoa ng'a nonya naye nobwate ase oruete. Korende ase agacha aba na ekero togocha twoonchoka, twaba ng'a bono twatumeka obogesaku obo, go korigia ase emeremo, gose gokora ebinto gete Frida. Ah, nkonyora ore ng'a naroche omonto oyomo korwa ase ensemo eria ya China by the way, ekero atarete iga iga gusii, are gokwana ekegusii buya, lakini nkonyora ore ng'a omogusii maybe agogotebi ng'a mh. Maybe nasikia but siezi ongea. Lakini nebori ng'a onye omonto korwa ase ense eria ya China omanyire ekegusii ake gokwana buya, aye ning'o aye ning'o otakwane ekegusii? Naende nabeire nkonyora obokong'u totebe ase amang'ana aya iga ya oborare timanyeti gose kwabeire gokuumerana nonya naye Job eng'ana eye ogwachire ase maybe na omogano ogokaba kwamanya konyora ng'a ase ore ng'a nabagusii okoa ribaga bakwane kwamanya kobatebia ng'a ekegusii togokwana kwamotebia. Ebiagera aa, ekegusii tingonyara gokwana, tiga nkwane egeswahili. Kwamotebia aa, ira aye ribaga riago, kwana kwamoa obosibore bwaye ng'a ng'aki aa, tumeka eruga eri obwate obosibore oranyare gokwana.